Паян Раҫҫейре кино кунӗ. Актерсен, режиссерсен, кинооператорсен, сценаристсен професси уявне тӗрӗссипе пӗтӗм халӑх уявӗ теме пулать. Кино ӳкернӗ ҫӗре хутшӑнайманнисем унпа экран умӗнче киленеҫҫӗ. Пӗрремӗш Раҫҫей фильмӗ «Понизовая вольница» ятлӑскер экрансем ҫине 1908 ҫулта тухнӑ. 1926 ҫулта Чӑвашкино Иоаким Максим Кошкинский режиссер ӳкернӗ «Волжские бунтари» чӑваш фильмне кун ҫути кӑтартать. Каярахпа мӑшӑрӗпе Тань Юнпа вӗсем тата вунӑ кинолента экрансем ҫине кӑларнӑ. Анчах ун чухнехи ахӑр саманара пӗрремӗш чӑваш фильмӗсене тӗп тунӑ. Чӑваш кинематографне пуҫарса янӑ Иоаким Максим Кошкинские вара репрессиленӗ. Шӑпа ҫапла килсе тухман пулсан кам пӗлет? Тен, чӑваш кино та паян чаплӑ концернсен йышне кӗретчӗ-и? Шел, аталану ҫулӗ ҫине тӑнӑ киноӳнере ҫапса хуҫнӑ хыҫҫӑн республика тӗрӗссипе хӑйӗн киноисторийӗсӗр юлнӑ. Чӑн та, каярахпа Хусанти кинохроника студийӗ Чӑваш Ене халалланӑ документлӑ темиҫе фильм калӑпланӑ-ха. Совет саманинче халӑха кӑтартма чӑваш кинона ҫулталӑкне хамӑр патра тата ют ҫӗршывсенче ӳкернӗ 300 фильм таранах кӳрсе килнӗ пулнӑ. Паян вара телевиденипе интернет кинотелепрокатшӑн питӗ вӑйлӑ конкурентсем пулса тӑчӗҫ тесен те йӑнӑш пулмӗ. Тӗрӗссипе пахалӑхлӑ кинофильмсемпе нимӗн те мар куракана кинотеатрсене тавӑрма пулать-ха. Ҫакна Шупашкарта ҫулсерен ирттерекен кинофестиваль те аванах ҫирӗплетсе пачӗ. Вӑл иртнӗ кунсенче тӗп хуламӑр кинотеатрӗсем куракансемпе лӑк туллиех. Чӑваш тата майӗпен кино ӳкерме хӑтланса пӑхакансем вӑй илни сисӗнет. Владимир Корсаков юхха ӳкерет. Унта вӑл паянхи пурнӑҫри киревсӗрлӗхсенчен хӑтӑлмалли ҫул-йӗре шырать. Юрий Спиридоновӑн «На обочине» фильмӗ вара ашшӗ-амӑш хӳттисӗр юлнӑ ачасен йывӑр шӑпине сӑнлать. Йӗркеллӗ ҫын пулмашкӑн вӗсем мӗн тӳссе ирттерни ҫинчен каласа парать. Игорь Поручиков, Алексей Андреев, Республика.